Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Selamat malam bro. Oke bro, kali ini saya nggak lagi bolang ya. Cuman saya mau mengasih tahu ini barangkali bisa bermanfaat untuk yang lain. Begini bro, sedikit cerita ya. Di tempat saya kan lagi bukan musim nih, lagi ada ya. Kebetulan lagi ada orang pada kena batuk gitu loh. Lah saya juga kena bro. Nah kebetulan kalau saya dulu pas batuk tuh seringnya dikasih obat dengan obat tradisional bro. Ya seperti ini bro, pakai pahatan bambu bro. Jadi batang bambu tuh dari pohon bambu indukan, batangnya tuh di ditebas pakai pisau lah ya, seperti ini bro. Begini bro caranya, batangnya tuh ditebas pakai pisau ya, tuh dimasukin plastik ini, menggunakan plastik es ya bro yang agak tebal, diikat karet. Nah ini kalau batangnya naiknya ke atas terus kan ditarik, dikasih tali itu, ditaruh ke bawah biar nggak naik ke atas. Nah seperti ini bro, ini langsung keluar dari ranting bambunya tuh ya. Oh iya bro, sini juga kalau mahat itu mahat mencari air bambu ini malam-malam bro, ntar diambilnya itu pagi, bisa dapat segini ya tuh. Dan saya bikin dua ini ya, tiga malah, yang satu di sana bro, yang dua ini satu kelompok pohon tuh udah dapat segini bro. Besok pagi kita ambil lah. Kalau buat mahat nyari air bambu itu pakai jenis bambu ampel ya bro. Ampel kuning juga bisa katanya temen, soalnya udah pernah yang mahat pakai bambu ampel. Yang penting jenisnya itu bambu ampel ya bro. Keluar airnya tuh, airnya seger kayak air mineral kayak gitulah. Nah ini bro, bambu ampel di sini juga kebetulan ini bambunya yang masih kecil ya bro tuh. Nah yang masih muda segini nih airnya malah banyak bro tuh. Ini bro, insya Allah bisa menyembuhkan batuk bro. Dan jangan lupa juga berdoa kepada Tuhan juga bro, ini cuma media pengobatan ya, maksudnya bisa, insya Allah bisa membantu lah. Oke bro, kita ambil besok pagi ya bro. Oke bro, ini penampakan pagi-paginya bro nih. Nah ini bro, dapat banyak nih semalam. Hasil semalam nih bro, ini yang satu. Nah itu yang kedua bro. Dapat banyak banget bro. Ini murni air ini ya, air bambu. Kita coba lepas bro. Dapat banyak ya totalnya ya tuh. Air bambunya juga masih menetes ini, mana ya, masih ngeluarin airnya tuh. Aduh nggak fokus. Nah tuh bro, masih keluar airnya ya. Nah ini bro, dapat banyak, nanti bisa diminum kayak biasa
atau diminum 3 kali sehari bisa. Oke bro.